Numit Karnigi Mawangda Social Worker Maheswar Thongnaujamna Union Minister for Tribal Affairs da Manipur da Myanmar dagi ain kana Changsillakpa Kukising da piriba scheduled tribe status Louthokpiu haiduna taksin khibagi mahi oina center dagi Manipur leingakta Louthokpham thokpa action Louthoknaba yathang Pirakhre hairi. Masigi matangda Under Secretary to the Government of India Ashish Kumar Agarwalna Manipur Lengaki Additional Chief Secretary Tribal Affairs and Hills Department haukiba December 13 letter ama Pirakhre. Mahana tharakkiba serol asida Manipur da mapandagi ain kaina Changsillakpa nomadic chin Kukising scheduled tribe list dagi Louthokhinanaba tauba yaba sing adu tau haidi. Scheduled tribe sing ase Constitution gi Article 342 gi makhada masak khangmane. Article asigi makhada community ama scheduled tribe list chanba natragana Louthoknaba modality sing yauri. Hariba modality sing asigi matungina state government na ayaba piraba amadi maram charaba loinana RGI amadi NCST na ayaba piraba community da list chananaba ayaba pi. Masigi thabak thawong sing ase Constitution na ayaba piriba modality aduna taugadabani haina center dagi tharakpa serol asina hairi.